Билюлугун сыдыбыл нэхилигер студеннар тутар этерэттер өллийгэджер. Уанытчар дэревне таскэ стютын тупсарар. Онтан ыйбүтүйтэ студеннар үллэбэт хамнастарын қаз билдилэрэ отут түйет тэхэнчэ салкобайы элилергэр тутуақтара. Сыдыбыл нэхилигер байыл тупсарының орусыла билдерилдэн үлэтигінэтчі барар. Манна уан студентан турар туту этерэйтэ көмёгэ кэлэ хылджар. Ол курдык эдэр ытчат ый устата дэревне таскэ стютын тупсарыга сырыттылар. Эрге жейлэрэ көтүрдүлэр. Бұл эрге жейлэрэ көтүрдүйт. Оннаттан бұл клуб бұтыр көмілі әжігіт, абил катастығы бұр тағалда ғырықтар. Маның арықсам мұт ғырықтар онды өлелілді ғырықтар мұн өлелілді. Север-Восточный федеральный университетке бастығы курсы бітердім, геолога разведышынайға. Маның дәндерімден тұғы ғырықты өлелігім ба. Хатты маңна кәлеммен, өріқпен бітіремен, бастығы курсын бітіратты ғаразы кәлеммен, маң өлелән кейрем бардым. Өсекке тұхынша тоғысыллаққа үтуе жығыла республикатаға қамсағын итінен культура, онына спорт жетін тұтуыта сағаламмыта. Онтын өрсылларға тұтуы тоқтан баран сөргітілден байыл жә олыққа кейрер кіқтанына. Объект ағы 160 квадратный метрі еннәқ, білігін манна строй етірет бор күтутуғар үлелдер. Онтын жоқ ұскайтан бірігі әді купалын мостатын оңырор. Кетінші 15 жыл баланы еттен сағалан бұл, үлебетін сағалан мұт. Білі еже бұт, оныттан сүрін үле үйбәқатшыта олықтақ үйіп болар, онына бұл ұрыйын кені болар. Оныттан олықтақ нәхеленіне күйіп бітер атты, оның объект бұтын өтті өлетегер келдері біт болар демет әрелді әқпіт. Бұйылғы сылғаттан келдерді әрелді әқпіт, оныттан өсі дағаны үйбе есәт елкатығар, атапалениятығар нада болу дед, оныттан үтеу жалашатшетінен әмелілі әрді бұланына қаджып. Қанлық бағалар нәхеленелақ бұңға құлып жеті олық әргі еркейінен болар. Онан барыта әтенге бардағына сыдыбылар дағаны саңа құлыпқа керер өріңі білектері. Александра Хабытчарова, Александр Гоголев, Саха телевидениеті, Бүлі.